Salud deoc'h bugale, mont a ra? Tudu, kroget eo. Oh, oh, digarezit ac'hanon. Ac'hanta mignoned, penaos e tro ar bed ganeoc'h hirio? Ha neuze, petra emaout oc'h ober ken aketus aze? Sell emaon o tresañ un haroz, petamant arouez un haroz kentoc'h. Moutik tout eo un anarzh gant diwaskell? Met memestra, Erell n'eo ket un anarzh eo ul logodenn sall. Ne welez ket piv eo? Batman an hini eo. Ah, neuze eo bet kaset deomp ur goulenn diwar-benn Batman. Mais ket tamm ebet ur goulenn diwar-benn al logod dall. Bon, selaouomp ma teus c'hoant. Mat. Demat Erell, demat Tudu. Warno zo linaouet, eizh vloaz 'm eus. Me 'garfe gouzout penaos 'vev al logod dall. Dreist, trugarez bras dit, Linaouen, evit ar c'houlenn. Dedennus ken-ha-ken eo. Neuze marteze e kaso ac'hanomp Tudu da di Batman? Ne rin ket den ebet na oar e pelec'h emañ Batman o chom. Nann, ur mennozh gwellañ 'm eus. Mont a rimp da Gernaskledenn er Mor-Bihan hag eno e imp da zizoloiñ mirdi al logod-dall. Mat-kaer, ouzhpenn da se zo ur greizenn brederiañ e tal-kichen. M'ho peus c'hoant un ospital evit al logod-dall. Tan dezhi. Tan dezhi. Neuze, lâr deomp tudu, peseurt loened eo al logod-dall? Logod petamant lapoused? Ah, nag an eil, nag egile. E gwirionez, al logod-dall a zo bronneged e-giz an ni, ha n'int ket krignerien e-giz al logod. Kiroptered a zo anezho memes. Kiroptered. Blaz ar gresianeg zo gant ar ger-mañ un tamm? Ya, deuet eo ganit. Keiro, dorn, pteron, askell. Met padal n'eus dorn ebet gant al logod-dall, geo? Gaftit? Sell 'ta amañ an div dresadenn am eus graet. Unan deus ul labous hag unan all deus ul logodenn sall. Daoust hag e welez un diforc'h amañ? Ma sellan a-dostoc'h. Ah, amañ, 'welan pemp biz gant al logodenn sall. Da lâret eo bizied e-giz an dorn. Ya, an dra-se eo. Hag un diforc'h all a zo ivez. Div askell al laboused a zo graet gant plu ha div askell al logod all a zo graet gant kroc'hen. Abalamour d'an dra-se neuze e vez graet eskell kroc'hen deus al logodenn dall. Ya, an dra-se eo ar spesadoù liesseurt a zo a-dreuz ar bed, re vihan mikrokiroptered ha re vras makrokiroptered. Mat-kaer. Neuze on omp aet nebell deus Kernaskledenn. Poent eo dit mont neuze. Mont a ran diouzhtu. Ha da c'hortoz e vo sellet ouzh den bihanañ ar bed. Er mintinvezh goañyen-se e vefe laouen a-walc'h an enseller panda da chom er gêr gant ur gêr gant ur banne kafe mat. A-greiz-holl e son ar pellgomz. Ar polis eo. O kemenn ez eus bet ul laeroñsi. Ret eo d'an enseller panda mont diouzhtu-kaer da vaner an Intron Dourvarc'h lec'h ez eus ur gwall gudenn da ziskoulmañ. Hag an enseller panda e-barzh e oto-cheur a skeiñ diwar dizh a-dreuz kêr etrezek lec'h an torfed. An Intron Dourvarc'h eo bet laeret diganti e bouez sonerezh a oa en ur gramm alc'hwezet a-ziabarzh. Hag amañ er sal emañ al laer. Setu ar reuziedez, an Intron Dourvarc'h. Ha bremañ, setu ar suspeted. An aotrou Kolemor, rener ar mirdi, deuet da welet an intron Dourvarc'h diwar-benn e bouez-sonerezh, a oa c'hoazh dirak an nor. Ar c'habiten Arzh-Gwenn n'en deus alibi ebet ha n'en deus ket deomp kaout war e vennozh. Ha neuze ar mevel naer a oa o kempenn ar c'hambreier war-lerc'h. Bremañ, taol evezh mat, evel an enseller panda, sell pizh ouzh an traoù ha kav an ditouroù a ziskuilh al lêr. Evit doare emañ an diskoulm gant an enseller. Ha te, an ditouroù mat 'peus kavet? An tro er bisoù e godell chupenn ar mevel naer. Ar viz diank ouzh ar gaelera ront a-us d'an nor hag a zo kouezhet war al leur. A-hend-all, ar mevel naer eo an hini nemetañ moan a-walc'h evit en em silañ en diabarzh. Hennezh eo al laer. Laeret en deus ar voest-sonerezh gant ar c'hoant da seveniñ un taol-kaer tra ken. Rentet eo ar voest-sonerezh d'an intron Dourvarc'h hag harzet ar mevel. Deuet eo brav ganit. Met chom war evezh ha deus en-dro 'benn ar sizhun a zeu evit sikour an enseller Panda en un enklask nevez. Setu degouezhet on e ti al Logodal e Kernaskledenn. En ur mirdi nevez-flamm emaomp gant ur bern binvioù etre oberiat evit ober gwelloc'h anaoudegezh gant al Logodal. Ha ma fell deoc'h kaout titouroù ouzhpenn e c'helloc'h kaout anezho e brezhoneg ouzhpenn hag an dra-se zo dreist. Deomp da welet. Er sal-mañ neuze e vo diskouezet deomp petra 'vez drebet gant al logod-dall. Neuze, lod anezho a zreb amprevaned e-giz balafenned-noz pe moustiked. Hag e-mod-se emañ kont evit darn vrasañ deus al logod-dall a vo kavet en Europa e-giz ar bipistrell voutin da skouer. Lod all a zo kig dreberien. Pesked, glazarded pe laboused a ya ganto neuze ha bronneged all memes. An nozigell vras a c'hell tapout laboused war-nij memes. Mod all al logod-dall javelot pe al logod-dall tasmant ivez n'int ket chalet int-i o trebiñ o c'henseurtezed. An nektar dreberien bremañ. Gant ar re-mañ zo ur beg hag un teod hir evit mont da dapout ar pollen e-kreiz ar bleunioù. Kemer a reont perzh er pollennadur e-giz ar gwenan hag ar balafenned da skouer. Ar frouezh dreberien bremañ. Ar re-se a gustum bevañ diouzh an deiz. E ya, an holl logod all ne vevont ket diouzh noz nemetken. Hag evit echuiñ neuze, ar re spontusañ ar rummad all, ar sunerezed gwad. Ar sunerezed gwad neuze a gustum dantañ loened kousket ha sunañ o gwad da c'houde. Arabat ober biloù, ar sunerezed gwad a vo kavet kentoc'h en Amerika ar Su ha ne yaont ket kalz tro-dro da vab-den. Hag ouzhpenn da se, ganto ne vez lonket nemet un 20 mililitr bennak a wad, un tammig muioc'h 'vit ar moustiked. Deomp pelloc'h. Amañ bremañ 'vo displeget traoù diwar-benn korfadur al logod-dall. Sellit amañ. Soñj ho peus, bremaik hon doa diskouezet deoc'h askell ul logodenn-sall evit diskouez deoc'h neuze pemp biz ar groc'henenn. Met n'ho peus ket gwelet anezhi o plegañ-displegañ dezho. Sellit bremañ. Gwelet a rit? Unan, daou, tri, pevar, pemp. Pemp biz, dres e-giz-on-ni. Un dra bennak all a zo souezhus eo gouest al logod-dall da chom da gousket a-istribilh o fenn en traoñ hep poan ebet. Setu ar pezh a zo diskouezet tro-kein an nor-mañ. Sellit, benn ar fin, pa ya al logod-dall da gousket e tapont krog gant o skilfoù en ul lec'h bennak e-mod-se ha gant pouez o c'horf eo e vez chachet war ur seurt stirenn e-mod-se ha ne c'hell ket ar skilfoù fiñval. Setu. Gouest int da chom e-mod-se e-pad pell betek mervel er stad-se ivez. Bon, trawalc'h gant ar c'hoari bremañ, poent din mont da welet logod dall gwir bremañ. Met lavar din Erell, amañ 'vez graet anv deus logod penn toull. Koulskoude n'eo ket toull o fenn dezho. Ennan n'eo ket toull o fenn ha n'int ket dall kennebeut daoust d'o anv. Lod zoken a wel gwelloc'h eget mab-den. Met evit darn vrasañ al logod dall eo graet o daoulagad evit bevañ diouzh noz. Dre ma ne c'hellont ket gouzañviñ kalz gouloù an deiz. Met neuze penaos 'reont evit kavout o hent e-kreiz-e-kreiz an noz du, d'ho soñj? Sellomp amañ a-dostoc'h. Lakaomp evitomp penaos 'reomp evit gwelet e-pad an noz. Implijomp ur gouloù lutik da skouer. Pa vez lakaet war enaou ar gouloù lutik-se e vez kaset ha skignet ur wagenn gouloù betek stekiñ ouzh ur skoilh bennak pe un objed. Ur wech stoket ouzh ar skoilh-se e vez distaolet mod-se ar wagenn gouloù betek ho taoulagad. Setu penaos, 'balamour d'an dra-se e c'hellit gwelet diouzh noz. Ha neuze evit al logod dall, penaos 'reont, d'ho soñj? Benn ar fin, o gouloù lutik dezho eo o mouezh. Teurel a reont sonioù betek tizhout ur preizh bennak pe objedoù, hag ur wech tizhet e vez distaolet ar son, ar wagenn-son, betek o divskouarn vras. E mod-se e c'hellont tennañ ur skeudenn glevet, ma fell deoc'h, evit gouzout peseurt objedoù zo tro-dro dezho. Diouzh an amzer ma lak ar son d'ober ur mont hag un dont e c'hellont gouzout na pegen pell emaint diouzh an objedoù. An heklev lec'hiañ 'vez graet eus an teknik-se. An heklev eo distro ar son. Met ker ho po c'hwi digeriñ bras ho tivskouarn ne c'hellfet ket klevet mat sonioù al logod-dall. Benn ar fin, ar sonioù a vez graet gante a zo uhel-kenañ, skiltr-kenañ ha setu n'int ket aes da glevout evit mab-den. Dreist sonioù 'vez graet eus ar sonioù-se. Seul uheloc'h ha skiltroc'h an dreistsonioù-se, seul resisoc'h an titouroù kaset d'al logod-dall. Evitomp eo un tamm e-giz implijout lunedoù gevell pe gevell lunedoù. Ma, er mirdi emaomp atav hag amañ hon eus graet ur grignol faos e-barzh ar grignol gwir peogwir er grignol eo e vez kavet logod-dall peurvuiañ. Amañ zo bet staliet reoù faos met me 'm eus c'hoant da welet reoù gwir. Ah, setu. Amañ just a-walc'h ez eus ul lodenn dedennus deus mirdi Kernaskledenn. Ur skramm eo a zo liammet ouzh tour an iliz, iliz Kernaskledenn. Hag eno sañset ez eus un toullad logod-dall. Hag a-drugarez d'ar c'hamera neuze on deuet a-benn da ziskoachañ unan hag a zo kousket. Gwelit amañ. Kousket n'eo ket gwir penn-da-benn benn ar fin. O c'hoañvaat emañ. Tremen a ra ar goañv e mod-se. Izelaat a ra temperadur he c'horf ha gwanaat talmoù he c'halon. N'he deus ket ezhomm da zebriñ rak pourvezhioù boued, pourvezhioù lart he deus graet e-pad an diskar-amzer. Pa vo bravoc'h an amzer e c'hello distreiñ d'he buhez normal, da lavaret eo chaseal, drebiñ ha dreist pep tra fardañ bugale. Met al logod-all ne reont ket kalz, unan bep bloaz nemetken. Ma, Laoskomp anezhi da ziskuizhañ trankilik, me zo vont bremañ d'ober un tamm tro en ospital. E ti Askell emaomp bremañ tal-kichen ti al logod-dall. Ur seurt greizenn brederiañ eo amañ benn ar fin evit al logod-dall gloazet petamant klañv ivez. Setu ma c'hoarvez ganeoc'h kavout ul logodenn-sal war al leur. Kredabl-bras eo abalamour ma ne ya ket gwall vat an traoù ganti. Neuze pep gwellañ tra d'ober eo pellgomz d'ar greizenn ha goulenn diganto war-eeun petra e c'hellfer ober neuze. Hiziv er greizenn ez eus ul logodenn-sal. Gwelet a rit, graet e vez war he zro, boueteet, pareet, moumounet a-benn ar fin. Ha pa zeuio gwelloc'h an traoù ganti e vezo laosket da vont en natur en-dro. Ma, setu, echu gant va zroiad e Kernaskledenn emaon o tont diouzhtu, evel ken diouzhtu. An disheñvelded. An disheñvelded eo pa n'eo ket heñvel an dud ouzh ar re all. Ar baotred hag ar merc'hed zo disheñvel, rak ar baotred 'ra titich en o sav e-lec'h ar merc'hed e ar c'hwezhioù div ha div. An eil o tiwall an nor eo dibenn. Ha ne gavont ket farsus ar memes traoù. An de all, p'en doa lipet tamm lunedoù Léa er c'hantin, ni hor boa c'hoarzhet mat. Met ar merc'hed n'o doa ket kavet farsus. Lavaret o doa deomp ne oamp nemet paotred droch brein. Disheñvel eo an dud diouzh al loened, rak n'o deus lost ebet. Ma vefemp evel ar c'hizier n'hor befe ket a zilhad peogwir hor befe leun a vlev da zelc'her tomm deomp. Nemet kizier zo hag a zo ridet tout o c'hroc'hen. Met 'vezont ket gwelet kalz, rak re a vezh o deus da zont e-maez. Lavaret 'ra an dud vras eo brav bezañ disheñvel, met ni, bugale, eo gwelloc'h ganeomp bezañ tout heñvel ha kaout ar memes c'hoarioù. Eneour en devez atav leun a zilhad nevez. Setu, pa lâran da vammig 'vo graet goap ouzhin gant ma c'halson diamzeret e lâr din ne vern pezh a lâr ar re all. Met pa 'z on d'ar gourmarc'had, pa vezan gwisket fall e lâr din mont da cheñch dilhad diouzhtu ha n'eo ket warc'hoazh, gant ar vezh. An dud ha n'eo ket heñvel liv o c'hroc'hen zo disheñvel, met tud int memes tra. Aesoc'h e vije ma vije ar memes liv gant an holl dud, ne vije ket ar c'houennelouriezh. Met ret 'vije d'an holl ivez kaout ar memes blev hag ar memes ment. Ha neuze e vije diaes anavezout an dud. Ar pep tristañ eo ar vugale a zo gant kadorioù-ruilh, rak ne c'hellont ket c'hoari mell-droad. Eo, a lâr Tadig, an disport a vez graet eus an dra-se. Met ne vezont ket gwelet kalz en tele. Nemet pa vez krogadoù gant skipailh Frañs, rak Tadig a lâr atav. Ha emañ zo ampechet 'vat! N'eo ket gwall jentil evit an dud ampechet. Me zo kontant peogwir on gouest da redek ha peogwir n'on ket ur plac'h ivez. Setu gwazh aze evit ma c'halson brein. Atal eus a wer yaouank, ar blantenn a vo komzet diwar e benn hirio n'eo ket ur vezenn, n'eus kef ebet ha koulskoude tu zo dezhi kas he delioù uhel-uhel. Kinnig a ran dit an iliav. E pep lec'h e vez kavet iliav. Aes eo anavezout anezhañ rak e Breizh n'eus nemet daou spesad a c'hell krapañ war ar mogerioù e-giz-se, an iliav hag ar gwini-moger. Ar gwini-moger a vez lakaet war an tiez gant an dud evit o braventez, koll a reont o delioù en diskar-amzer. An iliav int-i hag a zo ur spesad kreñv ha gouez a zalc'h o delioù a-hed ar bloaz. Sellomp a-dostoc'h ouzh an delioù. Lintr ha reut int, met un dra iskis a zo gant o stumm. Pehini da soñj eo delienn an iliav? Homañ? Honnezh? An div, evel-just. Cheñch a reont stumm hervez lec'h ha oad ar c'harenn. Pa vez ar garenn tostoc'h ouzh an douar ha yaouankoc'h e vez didroc'het mat e-giz-se an delioù. A-feur ma pign war-zu an heol ha ma kosa e teu an delioù da vezañ rontoc'h. N'eo nemet war ar garennoù kozh-mañ e vez kavet ar bleunioù. Ha souezhus ivez ar bleunioù. Sell ouzh ar stumm iskis-mañ. Gouzout a rez e peseurt mare ar bloaz eo kustum ar plant da vleuniañ? En nevezamzer evel-just, met an ilioù o deus graet o soñj bezañ disheñvel e pep keñver ha bleuniañ a reont en diskar-amzer. O okoù a zo dare-mat e-kreiz ar goañv. Amañ 'maint. Met diwall mat rak pistrius int ha dañjerus-kenañ e vefe drebiñ anezho. Met ar pezh a zo dañjerus evit an dud n'eo ket dañjerus dre ret evit al loened. Un drugar eo evit ur bern lapoused pa'z eo ral ar boued e-kreiz ar goañv. Gwelet 'peus ar vodenn iliv-mañ? Kredet 'vez eo ur vezenn gant ur c'hef met goloet 'neus penn-da-benn ar paourkaezh spern gwenn a oa dignan. An dra-se zo lezenn an natur hag ar vodenn-mañ a roio bod ha boued d'ur bern anevaled. Ha neuze, petra c'hellomp ober gant an iliav ma ne c'hellomp ket drebiñ anezho? Lon a soagn koavadennoù ganto, lod all zoken a ra soavañs gant o delioù. Me a implij anezho evit ober sutelloù. Hag un delienn ouzhpenn evit va c'haier. Kenavo dizale evit sekrejoù nevez war ar plant. Ah, Tudu, distro out. Ya, neuze lavar din Erell daoust hag e kav dit hon o desket traouegoù diwar-benn al logod-dall hiziv. A gav din, ya. Dreist-holl dinal ha dedennus mat eo bet ar greizenn brederiañ e Kernaskledenn. Met neuze e Breizh, penaos emañ kont gant al logod-dall? E Breizh ez eus un 20 spesad bennak hag en o zouez emañ ar frigribell vras. Ha setu al loen-se a c'hell mont betek 40 santimetr a zigorded. Met kontet eo e-mesk ar spesadoù en arvar en Europa ivez. Neuze emañ al logod-dall en arvar. Ya, siwazh, e-giz ur bern loened a-dreuz ar bed, al logod-dall eo ar memes tra. Benn ar fin, logod-dall Europa a zreb amprevaned. Ha nebeutoc'h-nebeutañ a zo anezho dre ma vez implijet muioc'h-mui a louzeier diastuzer gant an dud, ha setu nebeutoc'h-nebeutañ a amprevaned. Ha tachennoù glebor e-giz e-lec'h ma vo kavet an amprevaned-se, n'eus ket kement-se anezho ken. Ha lec'hioù sioul ivez evit ma c'hellfe al logod-dall diskuizhañ trankilik evit goañvaat, n'eus ket kement-se anezho kennebeut. Neuze petra c'hellfemp ober er gêr evit sikour anezho? Moaien a zo da glask sevel tiez pe goudorioù giz ma vez graet gant al laboused a-benn ar fin. An dra-se a vez desket deomp neuze e ti al logod e Kernaskledenn, met plañioù a zo moaien da gavout aes a-walc'h ivez war an internet m'ho peus c'hoant reiñ un taol sikour d'al logod all. Ha mirout ar parkeier hep lakaat louzeier e-barzh a sikourfe anezho ivez. Ya, setu, michañs hon eus respontet mat da'z koulenn. Ni zo bet plijet-tre o teskiñ ur bern traoù diwar-benn al loen moutik-se. Trugarez vras dit ha kendalc'hit da gas ho koulennoù deomp war na petra 'ta @francetv.fr. Ken ar sizhun a zeu evit dizoloadennoù nevez.